أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إنا نتوسل إليك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله الطيبين الطاهرين أن تيسر لنا أمورنا mudahkan segala urusan kami Allah, umur dunia wal akhirah, urusan dunia dan akhirat, wa tufarrij kurubana, lepaskan kami dari segala masalah hidup dan mati. Allahumma ja'al abna'ana wa banatina minas salihin was salihat, jadikan anak-anak kami anak yang saleh dan salihah, min hufazil Quran wal hafizat, mencari para penghafal Al-Quran, minal mujahidina fi sabilik bi amwalihim wa anfusihim, menjadi orang yang menolong agamamu dengan harta dan nyawa mereka. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, masukkan kami ke dalam surgamu bersama orang yang baik-baik. Allahumma jma'na ma'al habibil mustafa fi jannatikal ula, satukan kami bersama Nabi Muhammad SAW dalam surga jannatul firdaus. Rabbana ighfir lana dzunubana, ampunkan dosa kami, wali abaina, ayah kami, wali ummahatina, ibu kami, wali azwajina, pasangan hidup kami, wali dzurriyyatina, anak cucu keturunan kami, wali ahbabina, wali habibina, wali habaibina, para habaib, para masyayikh kami, wali man hadarana, semua yang hadir di majlis ini pulang dalam keadaan bersih dari dosa-dosa, wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, semua saudara kami yang sudah mendahului kami dengan iman. Rabbana khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa dhukhrina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum Al-Fadil Tuan Guru Dr. Abdul Somad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin tanya, bagaimana kita nak dapatkan khusyuk dalam solat berjamaah dan solat sunat? Saya tak boleh menjawab. Jadi saya jawab hanya mendapatkan fatwa ulama saja. Di antara dulu ada buku kecil saya tengok ditulis oleh Ali Tahtawi dari Syam, dari Dimashq. Kata dia ada 5. Yang pertama, kita tidak boleh berbicara semasa wuduk. Kalau nak khusyuk sembahyang masa wuduk itu seolah-olah kita ni sedang sucikan hati, sucikan diri. Kita banyak dosa mulut, masukkan air wuduk ke mulut, berkumur-kumur, keluar dosa lidah. Banyak dosa biji mata, kita sapu air, kita siram air ke muka, keluar dosa dari biji mata. Banyak dosa tangan, kita siramkan air wuduk ke tangan, hingga ke siku, keluarlah dosa-dosa dari tangan. Banyak dosa isi kepala, kita ambil air wuduk, kita sapu kepala hingga ke telinga, keluarlah dosa-dosa isi otak yang kotor hingga ke lubang telinga. Kita siramkan air ke kaki, keluarlah dosa-dosa hingga dari celah-celah jari-jari kaki. Hadis riwayat Imam Ibnu Majah. Makanya semasa berwuduk tak boleh bercerita. Ini sekarang banyak kita tengok orang semasa berwuduk dia cerita, dia ambil wuduk. Itulah aku dah cakap pada engkau, jangan lagi sama dia. Dan lagi, tapi engkau tak dengar juga kan? Itulah. Mana kita boleh wuduk? 2. Dari tempat wuduk ke tempat solat tak boleh tasbih. Tasbih menjalin jari jemari, tasbih. Membunyi-bunyikan jari. Yang boleh tasbih. Makanya selepas dari tempat wuduk ke tempat salat jangan tasbih. Jangan tasbih. Sebab hati kita rosak. Tapi kita bertasbih. Subhanallah, subhanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila datang kawan kita nak tanya-tanya, macam mana jadi kita petang nanti nak sembang-sembang sana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Supaya hati kita tak rosak. Sebab bila kita jawab cakap dia, kita akan bercerita juga. Rosak dia. 4. Masa mendengar panggilan azan itu adalah panggilan hari kiamat. Ayyala salah, itu adalah panggilan sangkakala hari kiamat, ketika kiamat. Maka azan. Makanya kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, siapa yang mendengar azan kemudian manakala azan dikumandangkan dia bercerita, dikhawatirkan dia akan mati dalam su'ul khatimah. Dengarkan azan baik-baik. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Yang 4, apa yang dalam solat itu kita qiraah, bukan mutalaah. Maka Nabi kalau solat mulutnya bergerak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Ya Khabbab, apakah engkau pernah melengok Nabi solat? Ya. Dari mana engkau tahu Nabi solat? Aku tengok Nabi. Apakah Nabi kalau solat mulutnya bergerak? Ya. Dari mana engkau tahu Nabi itu solat mulutnya bergerak? Kata Khabbab, bittirabi lihyati. Aku tengok janggut Nabi bergoyang. Kenapa janggut Nabi bergoyang? Sebab tulang dagu dia bergoyang. Kenapa tulang dagu dia bergoyang? Sebab dia baca bacaan. Banyak sekarang orang solat mulut dia tak baca, diam aja. Udah mulut diam, nengok-nengok lampu pula ke atas. Apa yang hilang tak kemana-mana? Di manalah mereka beli lampunya kan? Cantiknya. Ada pula tulisan kaligrafi Al-Quran nampak di dinding. Oh, nampaknya ini dari Nasrul Quran Putrajaya nampaknya. 5. Fahami apa yang kita baca dalam solat. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Saya tak suruh translate, saya tak suruh terjemahkan dalam bahasa Melayu.
Sebab bila kita baca dalam bahasa Melayu, batalat salatuhu, batal salatnya. Maka tetap dalam hati saja. Kita baca, kita yakini, kita fahami. Inna salati. Jangan terjemahkan. Jangan pula kita nanti inna salati, my praying, wa mahyaya, my life, wa mamati, my die. Lillahi ta'ala, for you, oh my God. 5 langkah kata Syekh Ali Tantawi. Al-Fadhil Tuan Guru Ustaz Abdul Somad berkenan dengan tajuk kita malam ini, bagaimana amalan seorang itu boleh dijadikan bekalan untuk kita ke surga. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Ikhlas. Mungkinkah kita masuk ke dalam surga kekal abadi khalidina fiha abada dengan salat kita yang 4 rakaat, 10 rakaat, 100 rakaat? Mana mungkin? La yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan karena amalmu. Wala anta ya Rasulullah, wala ana. Aku pun tak masuk surga karena amalku. Lalu kenapa engkau masuk surga? Illa ayyataghammadani Allahu birahmatih. Masuk surga karena rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mengapa banyak-banyak salat? Mengapa banyak-banyak sedekah? Kenapa banyak-banyak zikir? Kenapa jihad? Untuk mencari rahmat Allah. Makanya orang mati itu kita doakan dapat rahmat. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Duduk antara 2 sujud kita minta rahmat Allah. Rabbighfirli warhamni. Orang yang mati kita katakan Allah yarham, almarhum. Sekarang al-mukarram Abdul Somad. Bila dah mati almarhum Abdul Somad. Ustaz Abdul Somad, apa hukum seorang lelaki tapi menyerupai perempuan? Nah, la'anallahul mutasabbihin minar rijal bin nisa. Allah melaknat lelaki yang menyerupai perempuan. Wal mutasabbihat minan nisa bir rijal. Allah melaknat perempuan yang menyerupai lelaki. Awak ni lelaki ke perempuan? Lelaki ke perempuan? Lelaki. Kamu? Saya sebenarnya lelaki, cuma terjebak dalam tubuh perempuan. Apa ni? Oleh sebab itu pada zaman Nabi SAW ada lelaki memakai hina. Tangan dia bagi daun hina. Kami di Riau namanya daun hina. Orang Jawa kata daun pacar. Dia pakai hina. Nabi bertanya, ma hadzal rajul? Ma balu hadzal rajul? Ini siapa ni lelaki ni? Kenapa dia menyerupai perempuan? Maka apa kata Nabi SAW? Bawa dia, asingkan ke Naqi. Jadi zaman dulu bila ada lelaki menyerupai perempuan, tangkap, letakkan dia di suatu tempat, nama tempatnya Naqi. Dia tak boleh bergaul dengan orang banyak. Sebab bila dia bergaul dengan orang banyak, dia nanti boleh seperti penyakit menular. Macam corona juga. Nama tempat orang yang menyerupai perempuan namanya Naqi. Nama tempat orang yang mati namanya Baqi. Jangan salah-salah dengar. Jangan nanti lepas tazkirah. Macam mana ni? Ada di kampung kita orang lelaki menyerupai perempuan. Kata Ustaz Abdul Somad, letakkan dia di Baqi. Oh, bukan Naqi, Baqi. Bukan Baqi, Naqi. Saya pula yang silap. Ada tahlil arwah, suatu perkara bid'ah. Apa kau melakukan tahlil arwah? Apa isi tahlil? Tahlil, tasbih, subhanallah. Takbir, Allahu Akbar. Tarhim, assalatu wassalamu alaik, alaika ya man. Tarhim. Tahlil, la ilaha illallah. Takbir, mantap. Tahlil, la ilaha illallah. Man halala sab'ina marratan. Sesiapa yang bertahlil 70 kali, summa ahdatsa wabahu lil mayyit. Selepas dia tahlil 70 kali, dia hadiahkan pahalanya pada orang mati. Yantafi'u bihi, maka pahalanya sampai. Siapa yang berkata demikian? Imam Ibn Taymiyah dalam kitab Majmu' Fatawa. Buka kitab Majmu' Fatawa Ibn Taymiyah. Siapa yang bertahlil 70 kali, dia pahalanya sampaikan pada orang mati. Yantafi'u bihi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sampai pahalanya. Sesiapa yang tak percaya pahalanya sampai, bagi nama lengkap. Nanti kalau mati saya kirim 70 kali. Kalau tak sampai, cepat-cepat bagi tahu. Apa isi tahlil itu? Baca la ilaha illallah. Apa isi tahlil? Baca Quran. Apa kata Imam Nawawi? Wa in khatimul Qur'ana, yang seelok-eloknya dia khatamkan satu khatam Quran. Kalau tak sanggup baca khatam Quran, likulli syai'in qalbun, segala sesuatu punya hati. Wa qalbul Quran Yasin, maka bacalah qalbul Quran Yasin sampai habis. Jangan itu je. Tak sanggup baca Yasin, Ummul Quran Al-Fatihah, baca Al-Fatihah. 3. Di dalam tahlil itu ada tazkirah. Berikut ini mari kita dengarkan tazkirah dalam malam tahlil ini, akan disampaikan oleh Al-Mukarram Abdul Somad. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat. Malam ini kita mengenang supaya kita makin sabar. Wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Kedatangan kita tidak menghidupkan keluarga yang sudah mati, tapi kedatangan kita boleh meringankan beban dia. As-sabru fi sadmatil ula. Sabar itu pada pukulan yang pertama. Yang keempat, kita datang ke rumah orang yang bertahlil itu adalah untuk mengingat mati. Mengingat mati, datang kita ke situ untuk mengingat mati. Esok awak datang ke rumah ya, ada tahlil. Saya tak nak datang sebab ada makan kambing. Saya menengok kambing ni naik darah tinggi saya. Bukan masalah makan, kita datang nak ingat mati. Yang kelima,
bersedekah makanan. Ummi matat, mak saya mati. Afa atasaddaqu anha? Kalau saya bersedekah, sampaikah pahalanya pada orang mati? Kata Nabi, sampai. Jadi kalau ada orang mengatakan sedekah tahlil tak sampai, Nabi mengatakan sampai. Ayu sedekatu afdal? Apa sedekah yang paling baik? Saqul ma, memberi air minum. Air minum aja sampai, apalagi teh tarik. Sampai. Oleh sebab itu kalau ada mengatakan tak sampai, maka dalil-dalil mengatakan sampai. Kenapa mesti 7 malam? Dalam Quran tak ada, dalam hadis Nabi tak ada, fatwa sahabat Nabi tak ada. Tapi kata Imam Atta dari kalangan tabi'in ada. Orang yang meninggal dunia itu diuji kuburnya 7 hari 7 malam. Maka dianjurkan untuk meringankan ujiannya bersedekah ahli bait keluarganya 7 hari 7 malam. Maka yang paling elok 7 hari 7 malam kita pergi ke rumah anak yatim. Tuan pengetua rumah yatim, berapa anak yatim di sini? Ada 100 orang. 100 orang anak yatim di sini saya tanggung makannya 7 hari 7 malam. Lagi bagus. Jadi awak nak tanggung makan dia 7 hari 7 malam, saya tanggung makan dia 7 hari 7 malam. Semuanya. Enggak, 3 orang aja. Kita tak ada duit banyak. Ustaz, apa hukum seorang lelaki? Apa hukumnya? Jelaskan pada kami apa hukum kalau tak ikut 4 mazhab. Kalau ada orang tak mengikut 4 mazhab, dia katakan saya tak nak ikut Imam Hanafi, saya tak nak ikut Imam Maliki, saya tak nak ikut Imam Syafi'i, saya tak nak ikut Imam Hambali. Tanya dia, nama awak siapa? Nama saya Abdul Somad. Berarti awak imam mazhab yang kelima. Apa dalil bermazhab? Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ikutlah orang berilmu kalau kamu tak tahu. Abdul Somad jahil, dia tak tahu apa-apa. Dia tak hafaz Quran, dia tak hafaz hadis, dia tak alim dalam bidang usul fiqh. Maka dia mengikut orang yang tahu. Saya yang jahil ikut yang tahu. Siapa yang paling faham Quran menurut saya? Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Sekarang ada orang yang sombong. Syafi'i manusia, saya manusia. Syafi'i makan, saya makan. Syafi'i tidur, saya tidur. Betul. Tapi Syafi'i di kepala dia 30 juzuk. Awak juzuk 30 pun hilang-hilang. Kita ni tak ada apa-apanya bila dibandingkan dengan Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Oleh sebab itu maka kita ikut para ulama, mengikut para habaib. Taraktu fikum amraini, ku tinggalkan pada kamu 2 perkara. In tamasaktum bihima, kalau kamu pegang yang 2 ini, lan tadillu, kamu tak akan sesat. Kitabullah Al-Quran, wa itrati ahli baiti, ahli bait, keluargaku, para habaib, zuriat Rasulullah. Ikuti para kajian habaib, mengikut mazhab mereka. Habib Umar bin Hafiz punya murid beliau langsung yang belajar kepada beliau, Sayyidi Al-Habib Ali Zainal Abidin. Mazhab mereka apa? Akidahnya Asy'ari, fiqhnya Syafi'i, tasawufnya apa? Tasawuf Sunni, Junaid Al-Baghdadi, Abu Hamid Al-Ghazali. Ikut, selamat kita. Yang menjamin siapa? Hadis, riwayat, Muslim. Mengapa Nabi menyebut Ahlul Bait? Apa kata Imam Nawawi? Litamassukihim bis sunnah. Ikuti Ahlul Bait kerana mereka berpegang teguh kepada sunnah. Bila waktu habis, bagi tahu saya. Ustaz Abdul Somad, waktu habis, cepat-cepat close, kita nak balik. Apa hukum lelaki memakai sutra dalam campuran 50%, 40%, 30%, 20%? Yang ada dalam hadis disebutkan lelaki pakai sutra boleh isbu'ain, 2 jari saja. Ingin betul nak pakai sutra, pakailah baju sutra, cari 2 jari. Jahit 2 jari. Ustaz Abdul Somad, saya ini ada nazar sikit. Apa nazar awak? Ya Allah, bila aku kaya nanti aku nak pakai baju sutra. Batal nazar. Sebab apa? Sebab nazar melakukan perbuatan haram, batal. Kalau nazar haram boleh dilaksanakan, semua nak bernazar. Saya bernazar, Ustaz, apa nazar awak? Nanti bila saya kaya, saya nak pakai dadah. Haram, tak boleh. Tapi bila ingin betul, maka hanya 2 jari saja. Kenapa tak boleh pakai sutra? Karena sutra pakaian penghuni surga. Siapa yang pakai sutra di dunia, di akhirat tak pakai sutra. Begitu kata ulama dulu. Rupanya sekarang, Masya Allah, Tabarakallah, yang membuktikan kebenaran ucapan Sayyidina wa Maulana Muhammad SAW, bukan orang Islam, tapi mereka. Apa guna? Rupanya dalam diri kita ini ada hormon. Hormon feminin, hormon maskulin. Feminin, perempuan. Maskulin, lelaki. Bila ada perempuan pakai sutra, dia makin lembut. Perempuan-perempuan kalau dia pakai sutra, makin lembut. Lelaki kalau pakai sutra, hari ini keras, esok dia lembut. Laki-laki yang keras. Saya ini tak pakai sutra. Kalau ada orang bagi saya baju sutra agak sebulan, ceramah saya ini lembut. Jamaah. Nauzubillah, nauzubillah. Oleh sebab itu dia memicu pertumbuhan hormon feminin. Jangan pakai sutra, jangan pakai emas. Dilarang Nabi. Uhillu dzahab wal harir lil unsa min ummati. Aku halalkan emas dan sutra bagi perempuan, wa uharrimuhuma rijal. Aku haramkan bagi lelaki. Adakah semua yang hadir hari ini dikira amal yang baik dan dicatat amalnya dan dihapuskan dosanya?
Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat kepadaku satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebajikan. Wa hutat anhu asyara sayiat, dihapuskan 10 dosa kesalahan. Wa rufi'an lahu asyara darajat, dinaikkan 10 darajah tingkatan kemuliaan. Semua yang hadir ini insyaallah pulang dalam keadaan bersih dari dosa-dosanya. Tapi utang tetap ada. Jangan balik dari sini esok dia tagih. Mana bayar utang? Kata Ustaz Abdul Somad, semua bersih. Langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua menghapus darajat. Langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua menaikkan darajat. Langkah-langkah. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kami tulis semua langkah-langkah tapak kaki mereka. Semua manusia pernah melakukan dosa kecil dan besar. Bagaimana cara yang Allah terima taubat kita sebagai hamba Allah? Syarat taubat kata Sayyidina Abdullah bin Abbas ada 3. Yang pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Yang kedua, al-iqraru bil lisani, dinyatakan dengan lidah. Astaghfirullahalazim, lebih panjang astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa qayyum wa atubu ilaih. Yang lebih panjang Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Kalau tak hafal gerak-gerakkan aja mulut. Pertama, menyesal dalam hati. Yang kedua, diucapkan dengan lisan lidah. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi abadan, tekad kuat tidak akan kembali kepada dosa. Semua yang pelaku dosa, semua yang sudah buat maksiat, malam ini dia bertaubat nasuha, insya Allah tidak akan kembali lagi pada perbuatan dosa. Amin. Malam nanti mandi taubat. Usolli sunnata taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu dia beristighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Lagi menangis lagi elok. Ya Allah. Cuma kadang orang di tengah malam sendiri dia tak menangis. Tapi bila beramai-ramai, berzikir ramai, baru dia menangis. Selesai zikir, orang tanya, awak tadi menangis? Iya. Kenapa menangis? Aku tengok kanan menangis, kiri menangis. Tak sedap kalau tak menangis, aku nangis pula. Apalah ni? Illa man taba, siapa yang bertaubat, wa amana, beriman, wa amila amalan salihah, selepas itu dia beramal saleh, apa yang dibalas Allah? Ulaika, mereka itu, yubaddilullahu sayyiatihim, Allah ganti semua dosa-dosa mereka, keburukan-burukan mereka semua diganti Allah hasanat. Bukan setakat ditutup Allah, tapi diganti Allah dengan kebaikan. Allahumma rzuqnal istiqamah, berikan kami istiqamah ya Allah. Allahumma rzuqnal husnal khatimah, berikan kami mati dalam keadaan husnul khatimah. Dalam mengimarahkan masjid, bagaimana cara pengimarahan terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala? Masjid jangan hanya setakat fardu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Saya dah tengok masjid-masjid di Kuala Lumpur, di Selangor, semuanya baik-baik, the best, mantap, masya Allah, tabarakallah. Dari maghrib ke isya tazkirah 45 menit. Dari isya soal jawab. Saya di Indonesia, di Sumatera, di Kalimantan, di Sulawesi, di Jawa, tazkirah itu dimulai pukul 9. Selepas itu pukul 10. Lama. Di Malaysia tak macam-macam. Dari maghrib ke isya tazkirah. Selepas itu soal jawab. Tazkirahnya sikit aja. Makannya yang lama. Wah. Saya di Indonesia makan sikit. Di Malaysia sikit-sikit makan. Sikit-sikit makan. Masya Allah. Nampaknya kalau lama saya di sini balik gemuk sikit. Oleh sebab itu saya dah tengok, rupanya di Malaysia tertib. Yang akan membagi tazkirah malam ini adalah Ustaz Fulan, BA, Master, PhD, pensyarah di sini. Tajuknya adalah fiqh, khasnya lagi ini. Malam Isnin, malam Selasa fiqh, Selasa malam Rabu tafsir, Rabu malam Khamis hadis, Khamis malam Jumat adalah tak ada tazkirah. Khamis malam Jumat baca Yasin, tahlil. Jumat malam Sabtu tazkirah ammah. Ini baik sekali. Oleh sebab itu maka sampailah saya 2014 di Masjid Muaz bin Jabal. Masjid Muaz bin Jabal, hadiri maulid bersama Al-Habib Ali Zainal Abidin. Lama saya tengok, bila lah saya boleh duduk dekat dengan Habib Ali ni. Dikabulkan Allah Ta'ala, malam ni saya bersama dengan beliau. Masya Allah, tabarakallah. Jadi saya ke Malaysia ni adalah doa-doa yang lama dikabulkan Allah. Cuma doa kabulnya agak lama sikit. Oleh sebab itu jangan pernah berhenti berdoa. Doa silahul mu'min, doa senjata orang yang beriman. Bagaimana institusi kekeluargaan dalam menjamin semua masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala? Alhaqna bihim dzurriyyatahum. Kalau ada seorang yang baik, jadi di anak-anaknya dengan baik, maka nanti kata Allah, alhaqna bihim dzurriyyatahum, kami akan membuat dia bersama di dalam surga. Jangan pernah takut tak berjumpa dalam surga. Ustaz Abdul Somad, nanti saya di surga berjumpa tak dengan Ustaz Abdul Somad? Datang seorang berkulit hitam, budak, hamba sahaya, miskin, susah. Dia
Dia memeluk Nabi dengan kuat, kulitnya hitam. Apa kata Nabi SAW? Al-mar'u ma'aman ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Man ala thalatha banatin, siapa yang mendidik 3 anak perempuan, fa'addabahunna, dia didik dengan baik, wa zawwajahunna, dia nikahkan dengan orang baik-baik, wa ahsana ilaihinna, dia buat baik sampai mati, falahul jannah, maka dia akan masuk surga. 3 anak perempuan didik dengan baik, masukkan tahfiz Quran, ajarkan akidah Quran hadis, masukkan dalam sekolah-sekolah agama, mati insya Allah masuk ke dalam surga. Amin. Ya Rasulullah, bagaimana kalau anak yang perempuan itu 2 saja? 2 pun masuk surga juga, kata Nabi SAW. Bagaimana kalau 1? 1 tak ada, dia cakap 2 saja. Maka bagi yang 1 tambah 1 lagi. Habis. Itulah tazkirah kita malam ini. Sudikah Tuan Puan Datuk Datin memaafkan silap salah Al-Fakir Abdul Somad? Dah, jangan lupa minta maaf. Sebab kita ni banyak silap salah. Likulli bani Adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Sebaik-baik orang yang bersalah adalah minta maaf. Di akhir majlis yang dihadiri oleh orang-orang baik-baik, ulama-ulama habib, maka kita mohon kepada Allah ala hazihi niyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna natawassalu ilaika bijahi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi at-tayyibin at-tahirin an tuyassir lana umurana. Mudahkan segala urusan kami Allah, umur dunia wal akhirah, urusan dunia dan akhirat. Wa tufarrij kurubana, lepaskan kami dari segala masalah hidup dan mati. Allahumma ja'al abna'ana wa banatina minas salihin was salihat. Jadikan anak-anak kami anak yang saleh dan salihah, min hufazil Quran wal hafizat, mencari para penghafal Al-Quran, minal mujahidina fi sabilik bi amwalihim wa anfusihim, menjadi orang yang menolong agamamu dengan harta dan nyawa mereka. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, masukkan kami ke dalam surgamu bersama orang yang baik-baik. Allahumma jma'na ma'al habibil mustafa fi jannatikal ula, satukan kami bersama Nabi Muhammad SAW dalam surga jannatul firdaus. Rabbana ighfir lana dzunubana, ampunkan dosa kami, wali abaina, ayah kami, wali ummahatina, ibu kami, wali azwajina, pasangan hidup kami, wali dzurriyyatina, anak cucu keturunan kami, wali ahbabina, wali habibina, wali habaibina, para habaib, para masyayikh kami, wali man hadarana, semua yang hadir di majlis ini pulang dalam keadaan bersih dari dosa-dosa, wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, semua saudara kami yang sudah mendahului kami dengan iman. Rabbana khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa dhukhrina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Pulang dengan tenang, bawa sampah-sampah. Terima kasih, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.